Иштта аьтто болуш хилла, Хьамзат, баркалла дош даларна, со кхуза кхайкхарна. Ара вай, масала, вай нохчийн фольклорехь коьртаниг хӀун ду? Нохчийн вай къам фольклор ца хилча хилла дац, хир дац, хир долуш дац. ХӀунда аьлча вай нохчийн фольклорехь нохчийн къомах лаьцна дерг хӀун ду? Нохчийн амалх лаьцна. Вай нохчийн туьйранаш ду, иллеш ду, туьйранаш а, иллеш а, эшаш а, хӀуьттабецӀалгаш а, ден алар а, нан алар а, сардам болар а, тӀаккха шина шу къовсучу хенахь шина къонахочо буьйцуш болу мотт а, базарахь мах къовсучу хенахь вай зударша буьйцуш болу ненан мотт а, бакъдерг аьлча, вайн тахана Нохчийчохь ишколаш оьшуш яц аьлла хета суна. ХӀунда аьлча базарахь шина зудчун дов даьлча, цара буьйцуш болу мотт ненан мотт, цӀена ненан мотт бу, бераш цига гонах охьа а ховшийна, урокаш цигахь езар аьлла хета суна. Вай тахана ишколаш а ца оьшу, цхьа а хӀума а ца оьшу, ненан мотт Ӏамор а, вай базарахь Ӏама беза аьлла хета суна. Ара вай, масала, вай нохчийн иллешкахь, туьйранашкахь дуьйцуш ду-кх турпалхой а, къонахой а, тӀаккха инзаре цхьацца дийцарш. Ара вай, масала, Ойтархой Ахьмадах лаьцна дийцар. Ойтархой Ахьмад шен ойтарахь паргӀат вехаш Ӏаш хилла, шен хӀусам йолуш, шен доьзал болуш, шен ламазца, шен сагӀа Ӏуьйруш, лелаш Ӏаш хилла, хаза къонах хилла, оьзда къонах ма хилла, бакъдерг аьлча. Хьалха заманахь къонахий шорта ма хилла. ТӀаккха и ши вижина Ӏачу хенахь, дӀатевжинчу Ӏачу хенахь дагадеанчу тера ду, гӀан гина-кх цунна. Цхьана теркал дехьа цхьа гӀала гӀазкхи шен езаре Англи турмалчохула бӀаьрг бетташ, гӀали гӀизалархе бӀаьрг бетташ хилла иза. ТӀаккха гӀенах Ойтархой Ахьмада гинчух тера ду-кх иза. ТӀаккха шен дин кечбина, шен гӀо юкъа вихкина, тӀаккха шен оьшуш долу герз хӀума эцна, тӀаккха шена эшаш цига цхьацца молханаш эцна, корта беш, беш елахь хир ду-кх уьш, бакъдерг аьлча. ХӀа. ТӀаккха теркал дехьа ваьллачух тера ду иза, теркал дехьа а ваьлла, шен вижина Ӏаш волу гӀала гӀазкхичун кӀелара верта схьа а озийна, цуьнан ша молуш хилла долу и мемас молха а мелла, юха гӀала гӀазкхичун Англи и еха турмал хьа а эцна, гӀала гӀазкхи наб кхеттачу хенахь, эцу турмал езаре хьоьжуш хилла гӀизар гӀали хазне. Цуьнан Ойтархой Ахьмад хӀу до, Ойтархой дуьйна теркал дехьа а ваьлла, гӀала гӀазкхичун кӀелара и верта хьа а даьккхина. ТӀаккха цуьнан тур хьа а эцна дӀа а лачкъийна, шен дин гӀала гӀазкхичун динах лета а летуьйтуш, Англи турмал хьа а эцна, гӀала гӀазкхичун езаре бӀаьрг бетта гӀуллакх ма дацара цуьнан, бакъдерг аьлча. Мусаев Мухьаммад, Дала гечдойла цунна, дика хаза оьзда стаг вара иза, яздархо вара дика. ТӀаккха и бакъдерг аьлча, кест-кеста и вай хьалха Ленин площадь хиллачу меттехь хойшина Ӏаш хилла-кх и баккхий нах. ТӀаккха со театре хьан вогӀуш ву, нисса театр проспекте хьан вогӀуш ву со. ТӀаккха со хьан вогӀучу хенахь генара дуьйна соьга хьоьжуш ву иза, тӀаккха со тӀекхоччу хенахь иштта, иштта хьоьжуш, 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 тӀаккха со иштта муха дан вевзинчу тера ду цунна. Жима къонах, сабар дийрахь цкъа. Цхьа минотана тӀе ву аьлла, тӀе веа со тӀаккха. Де дика хила база ма. Далла везийла, Далла везийла. Сабар дийрахь, цӀе хӀун ю хьан бан, аса хӀожа бала де ю. Хьо эцу театрний артист вуй хьо, ву бан аса. ТӀаккха иштта забар шу ма. И хьан забар шу ма чӀогӀа телевизор чу хьоьжуш Ӏа хьуна тхо. ЧӀогӀа хазахета тхуна бакъдерг аьлча, и бегарш а, и забарш а, вай нохчийн гӀиллакхца, гӀуллакхца догӀуш хӀумаш ду уьш. Вай нохчий цкъа а оьгӀаз воьдуш ца хилла, забарца бен ца хилла, цуьнан къамел, оьзда хилар, велавалар. Къам шен забарца бен къасталур дац олуш ма ду. ОьгӀаз воьду долу къам, и къам дац, иза дера къам ду, и къам лоруш ца хилла хьалха заманахь. И ахь лелош дерш нохчий, цӀена нохчий хӀумаш ду, ахь лелош дерш чӀогӀа оьшуш хӀумаш ду хьуна, бакъдерг аьлча, хьо санна и забарш еш хьалха маза шо дара хаьа суна, 20 шо дара, 30 шо дара хаьа суна, цхьаъ вара вай, эцу филармонический театрехь. Иштта ахь забарш ечу хенахь, и забарш Гуттар еш, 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 тахана тӀаппал вайна кхин гуш вац иза. И забаш ер ду те, хӀун ду те хац суна иза. ТӀаккха цхьана дийнахь, эца вай театр Рау кӀелахь актёрш тхо, 60 Ӏаш ду тхо, тӀаккха тхай дуьйцуш, Ӏаш, цхьана хенахь, неӀ гӀаров, цхьана дӀакхуш, хьан тӀемел вухуш ву-кх Муса. Мохой ши костюм лестош. Мила Муса? Дудай Муса. ТӀаккха ша ма-варра, суна тӀе вогӀуш ву иза. ХӀора бахди! ХӀора бахди! Хьайн Делан пайхамара дуьхьа! Хьайн Делан пайхамара дуьхьа! Ради Бога! Убери свою бороду! Убери свою бороду! Вай, ас бах, Муса, вукхара нах ба, хӀун хилла, хӀун хилла бах. Ничего, молчать, молчать! Хьайн бан маж дӀаяккхахь! ДӀаяккхахь хьайн маж! КӀордина суна! Новкъа вогӀуш, воьдуш, воьдуш, вогӀуш, миччахь хожа бахди, хожа бахди! Хожа бахди, хожа бахди! Как мне это надоело! КӀордина суна, со хожа бахди вац, со Муса Дудаев, народный артист Российской Федерации. Вай, ну, хилча шу ду, дика ду баха. Ма ала со, я Муса Дудаев, я не хожа бахди. Ас куьйтуч, куьйтул ахь, ас мажиш, мажиш ахь, ас волаш, волаш. Ну, надоело мне, понимаете? Все хотят мне подражать. Ас сох массо тарвала гӀерташ, массо сох тарвала гӀерташ. Сколько можно? Хожа бахди, убери, пожалуйста, свою бороду. Вай, Муса, аса маж бехк ма била аса, аса маж сан иштта, сан иштта, аса кхуза дӀа а долу дела иштта йитинера аса, хир. Всё равно убирай, убирай! Муса должен быть один в республике. Муса Дудаев, а не хожа бахди. Хожа бахди, хожа бахди. Фу! Я тоже говорю. Массо цхьа вогӀуш всё бах хожа бахди. Хьан вукхуш муха ду бах? Ас бах хожа бахди вац. Уходи отсюда! И прогнал. Убери свою бороду, ради Бога. Убери! Муса, паргӀат хила, паргӀат. Не, молчать, молчите, ради Бога. Я 30 фильмов снялся. Я у Мотыля снимался, у Мотыля. Я Дудай Муса. У меня фотография есть, где я снялся в белом солнце по пустыне. Хватит, хватит!